Nyob zoo peb cov kwv tij phooj ywg Hmoob txhua tus. Hnub no lub hlis ntiaj teb yog hnub 28 lub 9 hlis 2024. Kuv rov los tham me ntsis xov xwm rau peb sawv daws tau mloog. Xov xwm kuv tham kuj yog muaj xws li khaub leej cua daj cua dub Helene rau Amelikas teb 10 tus neeg tag sim neej, los mus rau xov xwm tub rog Phab Mab tau nqos hu cov pej xeem sawv tawm tsam rau tub rog los zaum saum rooj sab laj. Ua ntej no kuv tham xov xwm nyob rau ntawm sab teb chaws Amelikas. Tom qab khaub leej cua daj cua dub chuav nthwv raug rau ntug hiav txwv sab hnub poob qaum teb hauv lub xeev Florida Amelikas teb rau thaum hnub 26 lub 9 hlis, lub rog cuam ntsawj muaj rog nce txog 225 kilomev rau ib teev. Khaub leej cua daj cua dub Helene ntawm no, nws tom qab ntawd kuj yog tsis muaj rog thiab yuav los raug rau ntawm lub xeev Georgia rau sawv ntxov hnub 27 lub 9 hlis. Khaub leej cua daj cua dub Helene ntawm no yog khaub leej cua daj cua dub muaj rog kawg raug rau ntawm sab teb chaws Amelikas. Cov nom Amelikas tau qhia paub muaj tsawg tshaj 10 tus neeg tau raug tag sim neej. Ntawd kuj qhia pom yeej yog ib txhia neeg tau raug tag sim neej nyob rau ntawm Florida uas yog vim muaj xyoob ntoo lov thiab ntau tsav ntau yam. Ntawm no kuj qhia pom cuam tshuam rau khaub leej cua daj cua dub raug rau ntawm sab teb chaws Amelikas nyob rau lub xeev Florida tau ua rau piam sij ntau tsav ntau yam kawg nkaus li. Suav txog rau sawv ntxov hnub 27 lub 9 hlis tau muaj ze ntawm 1.1 roob los yog 1.1 lab vaj tsev thiab tuam txhab nyob rau hauv xeev Florida tau poob hluav taws xob. Ntawd kuj qhia pom Amelikas kuj tau xa ntau cov neeg pab cuam nrawm ceev tuaj rau thaj tsam rhawb nrhiav txog rau ib txhia neeg yeej yog tseem tau ploj thiab pab cuam txhim tsa hluav taws xob tom qab khaub leej cua daj cua dub raug loj kawg nkaus rau thaj tsam. Nyob rau ntawm tsev tom qhuav uas yog rau thaj tsam Valdosta, Georgia, xov xwm kuj tau tshaj tawm khaub leej cua daj cua dub no yeej yog tau ua rau cuam tshuam raug rau vaj tsev nyob rau thaj tsam ntau kawg nkaus tib yam. Nyob rau ntawm lub xeev Georgia, lawv kuj yog qhia pom lawv tau tshem ntau cov pej xeem mus rau cov chaw tso siab cuam tshuam rau khaub leej cua daj cua dub no yeej yog loj kawg nkaus. Ib sab ntawm Florida thiab Georgia, cov kob nag loj yeej yog raug rau ntawm thaj tsam qab teb uas yog California los mus rau qaum teb, thaj tsam ntawm no huv tib si. Lawv xav cov kob nag loj nce txog 355 milimet ntawm no, nws yeej yog muaj peev xwm yuav ua rau tshwm sim dej kuav loj, toj pob txhub, dej nyab loj rau thaj tsam ntau ntawm Amelikas teb no. Xov xwm cua daj cua dub raug rau ntawm Amelikas teb kuv tham me ntsis los tso tseg li xwb. Txuas ntxiv no kuv muab xov xwm nyob rau ntawm sab teb chaws Phab Mab tham me ntsis rau peb sawv daws tau mloog. Cov coj ntawm tub rog Phab Mab kuj tau ceeb toom cov tes phom sawv tawm tsam yuav tau theem sib ntaus sib tua nrog rau tub rog thiab pib txog rau cov hauj lwm tsim tsa rooj sab laj nrog rau tub rog kom mus txog rau ib txoj kev cog lus ywj pheej. Cov coj tub rog yeej tau nqos hu ntau cov tes phom sawv tawm tsam rau tub rog kom yuav tau txuas lus nrog rau tub rog los daws cov teeb meem kub ntxhov rau sab kuj xeeb los yog kas moos. Nom tswv tub rog Phab Mab tau tshaj tawm nyob hnub 26 lub 9 hlis no. Nom tswv Phab Mab tau nqos hu cov tes phom sawv tawm tsam yuav tau hla dhau txog rau cov kauj ruam mus uas yog pab cuam rau cov hauj lwm xaiv tsa tus coj ntawm Phab Mab teb kom muaj kev ywj pheej txhim tsa tob dav mus rau tom ntej. Cov nom ntawm Phab Mab kuj tau tshaj tawm txog rau cov teeb meem sib ntaus sib tua ntawm cov tes phom sawv tawm tsam nrog rau tub rog kuj tau ua rau rhuav tshem ntau tsav ntau yam, piam sij rau tib neeg thiab qoob loo ntau tsav ntau yam ntau kawg nkaus, cuaj tshuaj loj kawg nkaus rau kev txhim teb kho chaw ntawm Phab Mab teb no. Raws li tus neeg phua lus ntawm cov tes phom sawv tawm tsam uas yog yawg Sawm Tus Nees kuj yog tau tshaj tawm lub rog tes phom sawv tawm tsam Karen los yog KMU tau qhia paub cov hauj lwm tsim tsa rooj sab laj tsuas yog tshwm sim thaum uas tub rog Phab Mab txaus siab rau cov hom phiaj ua ke koom tes ntawd lawm. Lub hom phiaj ua ntej kiag tub rog Phab Mab tsis txhob rau tes rau cov teeb meem kuj xeeb los yog kas moos ntawm cov tes phom no. Thib ob, tub rog Phab Mab yuav tau lees paub txog rau ib txoj cai lij choj ncaj ncees nyob rau hauv lub xeev Karen. Qhov thib peb, lawv yuav tau lees paub txog rau cov dab tsi tshwm sim lawv tau tsim. Ntawm no kuj qhia pom yog tias tub rog Phab Mab txaus siab rau peb nqe lus saud ces lawv yuav tig los zaum saum rooj sab laj nrog rau tub rog Phab Mab rau tom ntej. Cov tes phom KMU yeej yog cov tes phom sib ntaus sib tua nrog rau Phab Mab nyob rau ntau caum xyoo rau los rau thaj tsam ze rau cov li cav puab rau sab teb chaws Thaib. Ntawm no kuj qhia pom tsov rog tau kis loj dav dua ntxiv nyob rau tsab no los ntawd, tom qab thaum uas tub rog sawv los tuav hwj chim tau ua rau sib tawm tsam yeej yog loj kawg nkaus raug rau thaj tsam. Ib sab ntawd nom tswv Phab Mab kuj tau qhia paub nyob rau teeb meem cuaj tshuaj rau sib tawm tsam yeej yog coj lawv teb chaws caij nyoog zaum no yeej tog rawv rau kub ntxhov. Rau ntawd teb chaws Phab Mab kuj yog tog rau teeb meem kub nruj cuaj tshuaj rau khaub reeg cua daj cua dub yam nrhis raug rau lawv teb chaws tau ua rau tsawg tshaj 400 tus neeg tau raug tag sim neej, ntau pua txhiab cov pej xeem yuav tau cov hauj lwm pab cuam vim cuaj tshuaj rau cua daj cua dub raug rau Phab Mab teb chaws. Xov xwm kuj tham los tso tseg li xwb, ua tsaug rau sawv daws los mloog.